Antes que nada. Es que creo que esto ya no cuenta. Pero es que es aburridísimo, de verdad. Es que, a ver... ¡Fuerte! Bienvenidos, bueno, o sea... Sí, eso, ¿qué ha sido eso? Pues eso ha sido es que me han retado, porque como me muevo mucho, parloteo mucho y que parezco una gallinita, bueno, gallinita o gallinota, me habían retado de que intentase estar quietecita o sin hablar, pero es que, o sin reírme, o sin hacer nada de nada, el mayor tiempo posible. Como habéis podido comprobar, o sea, es imposible, no sé estarme quieta, yo necesito moverme, necesito esto, necesito un poco, también necesito un poco de espacio también. Y nada, o sea, me habían retado a ver cuánto tiempo he aguantado, creo que no he aguantado, no lo he calculado mucho, pero creo que no he llegado ni a un minuto, pero es que de verdad, es que estar aquí mirándote tú sola, a ti misma, así, pues es que es un coñazo. O sea, no sé si puedo decir, pues un rollo. Nada, pues eso era el vídeo de que vale, o sea, no sé si... Me habían retado a ver si podía estarme quieta, pero es que no, eso también, que no podía estarme quieta ya se lo podía haber dicho yo también, que no iba a poder, no sé. Bueno, que nada, contadme si vosotros cuánto tiempo podéis estaros quietos y suscribíos, que parezco un loro, o sea, queréis suscribíos ya y dejaré de repetir una y otra vez lo de... Que es que empieza a parecer un poco lela. Nada, un beso y fundido a negro.